motor ini kendalanya suaranya kasar ya, saya kasar di area CVT atau garden ini. Nah, parah ya bro. Nah, suaranya seperti ini ya, ketika diputar sama saja maju mundur ya. Nah, oke, sangat kasar banget, orok gitu. Kita cek halus, tak ada suara ya bro. Nah, udah halus, tak ada suara ya. Yang tadinya ngorok sudah halus, tak ada suara. Oke bro, kawan motor, ini ada motor Vario Tekno ya bro, Vario Tekno yang injeksi. Jadi motor ini kendalanya suaranya kasar ya, saya kasar di area CVT atau garden ini. Nah, parah ya bro. Nah, suaranya seperti ini ya, ketika diputar sama saja maju mundur ya. Nah, oke, sangat kasar banget, orok gitu. Jadi apa saja yang menjadi kendala atau apa saja yang rusak, mari kita bongkar di area CVT ya bro ya. Kita bongkar area CVT saja dulu. Yang biasanya itu laher ya, laher puli belakang itu yang udah rusak ya bro biasanya. Tapi kita cek saja apakah benar apakah tidak. Wah, ini parah bro, ini parah, ini yang punya ini parah ya, sangat parah ini filternya. Oke, kita fokus untuk yang kasar ya bro. Kita lepas atau kita cek dulu ya. Nah, sini kita cek. Nah, sini berarti ini di area sini ya bro ya. Nah, kita lepas. Parah ya bro, ini kotorannya parah, kita cek lagi. Nah, di sini ya. Nah, berarti ini kita lepas dulu untuk pulinya. Oke, kita cek. Nah, halus ya. Berarti ini laher di puli ya bro, laher di pulinya. Oke, laher di puli yang sebelah sini, yang sebelah sini ini, laher puli yang sini ya. Nah, kerutuk rotok ini. Oke, kita lepas, kita ganti ya bro. Ini kita lepas. Kita bongkar semua sini. Ini kita lepas. Nah,
kita lepas. Nah, oke, setelah terlepas kita ambil. Awas kalau ada sil yang bocor kita ganti ya. Ini, nah ini putus, kita ganti ini sil yang ini putus. Oke, selanjutnya kita cara lepasnya, kita ini lepaskan dulu ya. Ini kita lepas dulu. Lepas ini kita kasih pipa ya yang ada lubangnya ini. Nah, kita tekan ke bawah ya. Oke, sudah terlepas. Kita ganti sekalian ya ini. Yang kita lepas dulu untuk pengancingnya yang dalam. Kita gunakan tank senap. Nah, oke. Tinggal kita pukul ya, bro. Oke, sudah lepas. Nah, jadi sumber suaranya dari sini ya, bro. Sumber suaranya dari sini ini. Nanti kita ganti dua-duanya ya. Lahar dua-duanya kita ganti. Oke. Oke, bro, sekarang kita ganti setelah kita bersihkan ya. Ini untuk tipe laharnya. Lahar bambunya yang ini tipenya. Nah, untuk tipe yang satunya lahar yang ini ukurannya ya, bro. Oke, untuk ukurannya. Nah, sekarang kita pasang yang ini dulu, kita pasang. Kita lepas penutupnya sebelah ya, yang sebelah kita lepas penutupnya. Penutup kita lepas sebelah. Nah, oke. Tinggal kita masukkan. Yang kita lepas penutupnya berada di dalam ya, berada di dalam. Oke. Hingga kita pukul saja ya, pakai kayu saja mukulnya. Oke, sudah rata, hingga kita pasang pengancing gunakan tang snap ya, bro. Nah. Oke, sudah mengancing. Tinggal kita pasang lahar yang ini. Oke, yang ada hasilnya ini beda ya. Yang di sini enggak ada hasil. Ya, yang di sini enggak ada hasil, yang di sini ada hasilnya. Nah, yang ada hasilnya itu yang di luar ya, gini yang ada hasilnya. Jadi untuk menahan, fungsinya untuk menahan oli biar tidak keluar ya, bro. Oli biar tidak keluar. Oke, kita pukul pakai kayu. Oke, sudah. Kalau sudah ya, tinggal kita pasang yang di sini. Di dalam sini kita kasih
stempet ya. Di sini kita kasih stempet, ini masih ada stempetnya, kita pasang. Nah, silnya tadi rusak, kita ganti ya untuk silnya. Nah, oke. Kalau sudah, kita pasang kan. Nah, ini juga kita kasih stempet nanti. Kita kasih stempet juga. Nah, oke. Kita kasih stempet yang di sininya. Nah, ini untuk naik turun ya ini. Ini untuk naik turunnya ini. Nah, oke. Kita kasih stempet biar tidak aus dan licin. Nah, oke. Oke, udah beres. Tinggal kita tutup ya. Ini kita tutup. Nah, kita pasang pernya. Biar kita pasang ini. Nah, kita pasang kampas ganda ya, bro. Nanti lanjut ke tes ready, bunyi apa tidak ya, bro ya. Gunakan untuk mengencangkan, gunakan kunci 39. Kalau nggak punya sok, kunci begini juga bisa ya, bro ya. Tapi ini kalau seperti ini diketok ya, dipukul. Oke, kita kencangkan. Oke, udah kencang. Ini sudah ada stempetnya, tinggal tes ready ya, bro ya. Kita pasang. Kita pasang ya, bro. Kita pasang. Nah, kita tekan ya. Ini kita tekan biar dia membuka. Nah, cara memasang pulinya ya. Nah, ini. Oke. Nah, kita cek halus. Kita pasang. Oke, kita cek halus, tak ada suara ya, bro. Nah, udah halus, tak ada suara ya. Yang tadinya ngorok sudah halus, tak ada suara. Oke, kita pasang saja untuk menutup bak CVT-nya.
sekarang kita tutup. Itu azan zuhur ya bro, azan zuhur. Kita buat saja satu dulu, kita atas ya. Kita putar ya, kita putar. Nah, halus ya, halus tak bersuara. Oke, jadi kendalanya adalah pada lahar puli belakang ya bro ya. Oke, terima kasih atas kunjungannya. Moga video ini bermanfaat bagi kawan-kawan cakra motor semua. Simak terus video-video dari Cakra Motor. See you next time, bye bye.